Dosyekî taybet ev dem û hemî demê we xweş bin temaşevan û bînerê Star FM. Temaşevanê me hêja bi dosyekî taybet careke din em li beramberî hev in. Temaşevan û bînerê me yê ezîz, bi rasthatina cejna Remezanê di rewşeke wiha de ku korona li tevahî cîhanê belav dibe, her wiha ku rojane anko jî her saet Qîmetê leyra Sûrî li hemberî dolar dikeve. Em ê derbasî nava bazara bajarê Tirbespiyê bibin. Em ê helwest û nerîna gel bi rasthatina cejna Remezanê di rewşeke wiha de nerîna wan çi ye em ê bi hev re di vê dosya xwe de nas bikin. Ji niha ve hêvî dikim hûn demeke xweş me re derbas bikin. Belê temaşevan û bînerê me yê ezîz niha jî dayikek li cem e em ê bêhtir nas bikin. Her wiha nerîna wê di derbarê hatina cejna Remezanê de em ê nas bikin. Belê edê dem baş çawa ye? Sehla ser çavan baş in elhamdulillah hema hûn rehet in me rehetiya we divê. Spas ya te hatî sûkê di kara eydê dikin. Erê wala em kara eydê dikin em xwedê tişt biha ne dolar biha kirine. Paşagira xwe ya eydê kirîne ya. Wala me hinek kirîne min 3000 aniye 300 bi 3000 jî deyndar hatime û hê nêviye. Erê wala biha ne dolar biha kirine û tişt biha ne alem feqîr e niha hinek hene kes di malê wa de Şixulker nîne ê zehmet e. Erê wala zehmet e em dixwazin ev tişt bixeyrê yanî erzantir bibê. Erzan bibin. Erê wala. Yadê yanî kirîna şekir wan ha ne li gorî qudreta milet e. Erê wala ne li gorî û alem mecbûr e jî ê hinekan nînin yê çilo kir. Erê wala alem mecbûr e jî ê ku hebê kirê ê nebê Em ê ne heyîrî. Belê yadê bi hatina cejna Remezanê tu çi dibêjî, tu li kî pîroz dikî? Ez cejna Remezanê li her çar parçe Kurdistanê pîroz dikim û li we û Xwedê bike her sal bi kêfxweşî bê û bi dilkî xweş bê înşallah û gelek salê xweş hûn wilo bibiwêrin. Gelek spas yadê em jî te jî pîroz dikin. Belê temaşevan û bînerê me ezîz em niha jî li dikanekê ne. Em ê bêhtir em bêjin sihra şekir wan nas bikin. Gel çawa dikare tedbîrê xwe bigire ji bilî şekir. Em bêjin xiradê wan rojane ku pê jiyana xwe derbas dikin. Iqbala milet serê heye li gorî derfetê milet e yan na? Em ê nas bikin. Belê destpêkê dem baş tu çawa yî? Ser çav ehlen we sehlen. Halê te çi ye? Sax bê Xwedê ji te razî be. Destpêkê em hatina cejna Remezanê li we pîroz dikin. Ehlen we sehlen li we jî pîroz bê û li temaşvanê we jî teveka. Gelek spas. Bi rast hatina cejna Remezanê em bêjin cejna îsal ji salên dîtir wê cuda bê ji ber ku ev nexweşiya koronayê heye. Em bêjin dolar deqe bi deqe bilind dibe ne roj bi roj deqe bi deqe bilind dibe. Ji bilî şekir wan em bêjin derbarê jiyanî ê milet mîna zeyte tiştên wisa gel dikarê bikire li gorî derfetê wan e yan na? Ser çave hatin careke dîn bi nisbetî eydê bi rastî bar gelekî giran e li ser welatiya tevekî. Yanî îro dolar gelekî biha bûya. Zêdeyî îmkaniyatê xelkê me yê gol vê dê Rojava dijin yanî. Rewatib gelekî li gorî esarê niha li sûkê gelekî kêm in. Yanî zehmetîkeke gelekî mezin heye li cem xelkê me yê li sûkê weke dibêje miletê me gelekî zehmet e. Belê bengewaziyeke we heye û daxwaza we çi ye jî yanî di derbarê vê yekê de? Bi rastî ji ber vê nexweşiya korona û tiştê li alemê çêbûyî û xisarê bûn ji ber weke dibêje Hezar çêbû, alem malê xwe rûnişt, şerîkat hatine girtin, çûn û hatin kêm bû. Ev tiştê hanakê tevekî tesîr li iqtîsadê weke dibêje li aboriya dinyayê kir yanî û em jî yek ji wan kesan e yanî. Belê em bêjin çûn û hatina temwînê bi milê sûkê de çawa ye? Hereka temwînê bi çi awayî ye? Temwîn timî li sûkê ye. Bes zêdeyî zêdeyî yanî arîkarî yanî arîkariya temwînê ku bi muwatin re bike û weke dibêje es'ara bihedêne zêdeyî wê îmkaniyatê ji ber dolar biha dibê temwîn jî nikarê tehekimê tê de bike. Îro temwîn wextê madekek di bin distê temwînê de bana wê yanî weke dibêje întacê mihelî bane û wê îşraf ser mesne'ê kiribane û. Û weke dibêje si'ra mustehlik hedidandibane û si'ra cumlê hedidandibane karîbû. Bes îro tevek ji derve tê û bi dolar e. Temwînê feqîra wê çi kin yanî? Yanî îro îro si'r şikilek e, esrê şikilekî dî ye, sibe şikilekî dî ye. Lê temaşevanê me niha jî em li gel dikaneke ku cileyan difiroşe. Em ê bêhtir nas bikin gelo gel wê vê cejnê çawa derbas bike, wê bikaribe cejna xwe bi cilê nû derbas bikin yan na, em ê bêhtir nas bikin. Merheba. اهلا وسهلا كيفك؟ ميت سلامة اهلا وسهلا تسلم يا رب بس مشان العيد اول شيء نعرف الاسعار كيف العالم تقدر تشتري آه، كيف والله بالنسبة هي هي أيام جبر نحن بنقول أهل المحلات هي أيام جبر وأيام بيع آه للأسف يعني نحن اصطدمنا بواقع اللي هو الدولار الدولار كل العالم صارت تعرف قصة الدولار طالع الدولار ونازل الدولار والبضائع اللي عم نجينا اللي عم كمان عم تجينا تشتروها بالدولار. عم نشتريها بالدولار إيه والله نحن بودنا يعني هال هالايام العالم كلها تشتري وتطلع مبسوطه إيه بس المشكله ال- القطعه على الدولار عم الأسعار تنسعر كيف؟ بضرب ال- غالية. صرف الدولار يعني الدولار عم يوصل 1700 و1600 يعني بانطرون عم يوصل حقه 15000 و14000 الزبون متعود يشتري بانطرون ب 6000 7000 يعني بال- كمان بالمقابل نحن ما بدنا نخسر من جيبنا انتم كمان عم تشتروا بالدولار نحن عم نشتري الفاتوره بالدولار عم نضرب بسعر الصرف تبع اليوم وعم نقول لزبون السعر بعض الزبائن مت متقبله الوضع وفهمانه الوضع الناس والبعض الفقراء ما وال- تقدر الله يعين اقبال العالم على الثياب هالسنه كيف؟ والله الاقبال ما هو بالشيء ال- يعني كتير. متاملين انه كثير بسبب هالغلا بصراحه الدنيا عيد لازم العالم يشتروا يعني- وخاصه الصغار وفي ناس عم تجبر نفسها عم تمشي اولادها الصغار وهيك ف- صاحب البيت صاحب العيله عم ي- يقول خيو انا بدي اعدي اياه بلا ما اشتري الاولاد الصغار كيف بدهم يقضوا العيد؟ الاولاد متعلمين كل عيد يلبسوا ثياب جديده يطلعوا هاي الاهل عم يحرموا حالهم من اللبس وقدر الامكان عم ي- يلبسوا اولادهم الصغار بنرجع على مشكله الغلا كمان هن عم يتفاجئوا بالغلا بس لا العيد حول ولا كمان عندها قوة. مصاريف كثير ثياب إيه والله سكاكر الله يعين العالم يعني هذا غلا الله يفرج يا رب عندك شيء تقوله بدك شيء تقوله بهالعيد والله آه، نتامل يعني أم- يعم الخير والسلام وهالازمه تنتهي على الشعب السوري ويعيش حياته حياه طبيعيه يعني الاب يفرح اولاده لما يجي يشتري لهم يكونوا هم مبسوطين ما يتفاجأ بهالغلا يعني يريد يصير استقرار السعر الصرف آه، ينزل يعني ترجع الحياه الطبيعيه نحن كمان بنتمنى هالشيء اهلا وسهلا نتشكرك كثير ميت السلامه تسلم. اهلا وسهلا Music keeps me dancing. Belê temaşevan û bînerê me yê ezîz niha jî em li gel dayikekê ne ku hatiye sûkê ew jî amadekarî û karê xwe yê eydê dike. Belê adê çawa yê cejna Remezanê dest pê kir we pîroz be. Ya we jî pîroz be tevda û bi xêr û silamet hûn bikin. Gelê Kurd hemû eyda xwe bi xêr û silamet bikin inşallah. Xwedê jî hatine kara xwe Kara xwe eydê yê eydê dike te şekirê eydê kirîne te nekirîne. Xwedê me kirîne bes gelekî şekir bihane wela sareya gelekî. Ya dê ne li gorî qudreta mileta. Na wela dizanin wed'ê me çi ye li Rojavan û tişt gelekî bihane û rê girtîne û yanî miletê me bi şe'bê xwe gelekî yanî nahisin. Ino hemû dolara bihatkin û xirada bihatkin yanî ji lo pê ve insan nema dikare alem feqîr e me ji ku derê bênin. Ev serê zêde yanî zêdeyî heyvekî ya dikan girtîne alem ala xwe rûniştiya. Ê me ji lo pê ve hemû çi bêjê? Adê ez bawer im ev şekirin ne dikî sêde de. Xwedê şekirin Te şekirê xwe çi xasê kirîn çawa bû? Xwedê ev kes bi 8000 em kiriya. Me ne cerîme ye qey du kîlo şekirin. Kîloa şekir êdî bûye 3 4000. Xwedê bi 3 û 400 dîna 500 dîna me heseb. Kakawa û raha kîloa bi heft 8000 ye. Belê hanî kesek ku feqîr be nikare cejnê. Wala nikarim bikim belkî nîvê vê eydê nîvê alemê şekira nekirin ji wan nayê bikirin ma. Belê adê em careke dî cejna we pîroz dikin. Bi hêvîne ku aliyê pêwîndar jî dengê we bibihîsin. Em jî ya we pîroz dikin bi xêr û silamet Kurdê me ê Rojava hemû eyda xwe bi xêr û silamet bibûrênin û em silavê xwe ji Serok Apo re dişiyênin û eydayê pîroz dikin û ya. YPK û YPJ ya hemû çikan pîroz dikin. Em jî ya te pîroz dikin. Em bûyî mehvana me jî em gelek kêfxweş bûn. Tu sax bê Rebî. Hela. Music keeps me. Temaşevan û bînerê me yê ezîz hîn jî gera me di nava bazara Sûka Terbespiyê de berdewam e. Em niha jî li gel dayikeke ereb in ku ew zarokê xwe daketine sûkê. Dibêje ku em bêjin kirîna tiştan ji bo wan pir biha ye. Em ê niha vê jî derbarê de nerînayê bêhtir nas bikin. Belê kîfêk, merheba. Elhamdulillah. شو اخبارك؟ الحمد لله مبارك عليكم العيد اول شيء. الله يسلمك جاي على السوق عم جهزي للعيد. اي والله الاسعار كيف؟ يعني مشانكم ومشان الاولاد جاي تشتري لهم اغراض يعني والله الاسعار بالنار خذت لهم بدلات رياضه وترقد في الليل يعني غاليه كثير أيوة. مو مثل قدره العالم تقدر لا عموم لا والله ما اقدر ايش اسوي والله الحمد لله عندنا عنز بعناها واشترينا مشان تقدري تبصي اولادك إي والله. بعتي غنماتك إي. بس مشان ايش العيد اسوي اجباري شو بتحبوا وانتم شو بدكم؟ والله نريد الرخص اتلقنا من حورها رمضان الدنيا كان دنيا رمضان كمان ولا الاسعار كانوا هيك غاليه؟ اي والله بالنار والله صعب الزيت ب7.5 يعني مصاريكي ما كفوك لا هيك بالله ما كفنا هسه والله ظلت بدون لباس انتم شو بدكم يعني لكل حدا هلا عم يشوفكم شو بتقولوا؟ نريد الرخص نريد من كل شيء ينزل شوي كل شيء بالنار مشان هالاولاد يفرحوا بالعيد اي والله نريد الاولاد يفرحون بالعيد مثل مثل هالخير نحن كمان بنتمنى هالشيء الله يوفقك. وبنتمنى كل من يشوف إن شاء الله. يقدر يرقصوا هالشغلات مشان الاولاد يقدروا ان ينبسطوا شاء الله والله توني اثنين ما كفن 25 الله وكيلك ما عندك غير هالثلاث الوقت لا الحمد لله وزدوا الله يخلي لك إياهم الله إن شاء الله. يسلمك. كمان بنبارك عليك العيد الله يوفقك. ونتمنى صوتكم يوصل لكل ان العالم شاء الله You got the feeling. The music keeps me singing. Belê temaşevan û bînerê me yê ezîz dema ku gera me di nava bajarê Tirbespiyê de dewam bû li gorî nerînê gel ku digotin ji ber ku dolar biha ye êdî milet nema dikare tedbîrê xwe yê jiyanî bistîne. Em niha li dikanekê ne ku dolar jî serf dikin. Em ê bêhtir nas bikin gelo çi sedem e? Îhtîmal heye ku dolar careke din biha bibe yan na em ê bi hev re nas bikin. Belê dem baş tu çawa yî? Ser çawa xwe em gelekî Hewşa te bixêr. çawa ye? Em bêhtir te nas bikin. Bi navê xwe Hesen Tahir li bajarê Tirbespiyê em zêr kirin. Belê ser çawa. Belê birêz Hesen dema gera me di nav de jî gelek gel digot dolar pir biha ye. Destpêkê em sedema bihabûna dolar nas bikin çi ye? Dolar wext dolar bi zat hem min jî bi siyasê ve giredaye wext û iqtisada Sûrî bi şekil am nehwe li hawiyê ye. Belê muhtemel heye hîn jî bilind bibe yan jî dabikeve çawa ye? Ji niha heta ser salê îhtîmala heye bigihê 10,000 tişkî ekîd e jî. Heke ne bêhtir bê jî. Gelo gel wê çawa tedbîrê xwe bigire? Bi taybetî dikana zêrayê jî îqbala alemê heye. Em me ji dayikekê pirsî got îdî xor jî nema dikarin bizewicin. Ser ser salfa zêr zêr her hew alem rok do sê teaqlum her tiştî re çêdibe. Yanî berê zêr 4000 û 5000 û giha biha bû biha bû alem biço biço teaqlum bi hemû tiştî re dike. Ser salfa zewacê xwe teala bi ulê xor davê wê çilo keçika xwaze zehmet e bi rastî jî gelek dikelfê ser wan nakê û zêr hê jî wê biha wê. Belê tiştek heye tu dixwazî bêjê an jî tiştek tu hebe bêje ke. Saeta we xweş û xwe teala bi one vî miletî bê û rojê were xweştir jê çûyî be inşallah. Belê em jî di wê hêviyê de ne. İnşallah. Gelek Saeta xweş. spas û careke din jî cejna we pîroz be. Ya te jî pîroz be ya milet tev te ser çava xwe. Music keeps me dancing. Gara me ku di nava sûka Derbespiyê de hîn jî berdewam e. Em niha jî li gel dayikekê ne. Em ê nerîna wê jî di vê derbarê de nas bikin. Ya dê dema te baş be, tu çawa yî? Sax be ya dê baş in. Çawa ne dema we baş be inşallah. Baş be, sax be, spas. Ya dê hatiye sûkê dikare eydê dike. Dê em hatine hinekî me gomê radine xwe kirina min ji bo eyda xwe lê rastî vî dolarî alem alem îde ne ne gelek gelek dolar bilind e. Rastî kes nikare îro şekrê eydê bike zarokê xwe bi cil bike. Tu nikare tu bila te heme te diherikê dibê bi dolar te dirajê çi dibê bi dolar te dirajê. Diraje şekirekî dibe bi dolara. Şekirê eyda par ka çilo me bihayê 25 hezaran belkî me me dinya xirat kirîn. Îsal tu nikarî bi hefteyê heştê jî bikirî. Îro min re 600 hezarî ez çûm min re hevqas şekirê şekirê zaroka û ê zilama û kîloya kakawa were îro pa kakawaya te dibêje me bi 16 hezara. Î wallah me nikarîbûn bikirin me nekir rastî me ev kakawa û nekir. Tiştê her kes kî weke bê îro feqîr belkî tiştekî wan nîne ti ti wardê wan nîne îro ku ku feqîr nikaribin sê ça çapê zarokê hebin nikarin îro ji bênî zarokê xwe bi cil bikin. Çê şekar çê mehelekî dibê şekar bi xifafek bi 10,000 e 15,000 e. Ez ser xwe dibêjim kurê xwe bi 3,000 dayê dem ku her kes pantolokê xwe û xifafeka xwe Çû hat xifafa patrona kanî goya dê got teşma qemî goya dê biha bû bi 3000î. Nexwe ya dê ê ku zarokê we pênc şeşek hebin wê çawa bikin? Wallah lazim got hem pê çê pê ji eyda xwe jî kê û hem yanî weke bê em dixwazin ku kêfxweş bibin ev zarokê ez bê cilê eydê yek mujare bikê ê Xwedê li gorî vî wedayê hew vê ve vî dolarê henakê Ez bê belkî ti malbata wisa cil zarokê xwe re nekirîn. Ji ber ku dolar fiyona bro bro kêlî se kêlî saet saet deqa bi deqa ti yanî ne nasebitê ku ji bo alem ku zanîbê serê ser şê belkî zanîbê ku çi bikin zanîbê ku çi ji xwe re bikin. Ev vî dolarî mala xelkê xira kir. Ez rastî dibêjim ku kes nebê ser vî dolarî bisekinê ro bi ro kambax e. Ro bi ro kambax dibê. Ya de bangawaziya we çi ye? Hûn çi dixwazin? Bangaziya me ji hemû miletê me re bike ku ev ev ser vê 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 dolarê ha bisekinin, vî dolarî bi çekî bisekinin bihên ku ev alem û ev miletê ha nake xwe meîşet bikin, xwe karibin xwe bimeşin, karibin rojê xwe xilas bikin, vê rojiya xwe yê Remezanê derbas bikin, vê eyda xwe bi kêfxweşî derbas bikin. Hêviya me heye ku dike ku hemû miletê me bi kêfxweşî û bi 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 rehetî derbas bibe eyda xwe, eyda xwe pîroz bikin û ez eydê li hemû miletê xwe li hemû li hemû cîhanê tevahî ez pîroz û bimbarek dikim ku bi xêr û silamet vê eyda xwe derbas bikin. Belê ez em jî li te pîroz dikin û em te gelek spas dikin. Sax bê, ez jî kêfxweş bûm ku îro min hevalê xwe Radya Star min dît û ez gelekî kêfxweş bûm serkeftin ji we hemû kara û her bijî ji we re bî. Spas. Û bînerê me ezîz. Em di vê dosya xwe de li kolan û navçeya Tirbespiyê geriyan. Me nerînê gel bi rasthatina cejna Remezanê her wiha bihabûnê nirxên ku te di barê jiyana xwe pê dikirin. Em bi hêvîna ku we demeke xweş me re derbas kir. Em di wê hêviyê de ne ku gelê me cejna xwe bi xêr û xweşî derbas bikin. Careke din em cejna Remezanê li we hemiyan pîroz dikin. Em car dibêjin dem baş.